here. Take this money, go buy five cup of beans and bring 900 naira change. This money no go reach one cup of beans now. You dey mad? I dey give you money make you go buy beans, come make you bring change 900. They say no go reach. Oya, go buy am come. Hey, come back here. Hey, kneel down. Next time if I send you message, you do nya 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 again, I go cut this your ear. Stand up, go buy beans. Come here. Waka well. Start from here. Oya, waka well go. Rubbish. Ah, my guy. Oh, but why you do face like this now? Take this money. Ah, you dey give me money? No, count am. 100. This one TSF. 120. 140. 150 naira. How much you want cup of beans now? Ah, one cup of beans na 550 now. My wife give me this money, say make I buy five cups of beans and make I still bring change 900 naira. Now you dey do face like this. So your wife be really mumu. Your wife talk this kind thing, you no fit challenge her. Which kind man? You no know say na you be man. How your wife go dey send you message? They don turn you to husband. No be you pay bride price? Come follow me. Come go make I go tell you how they take care of your family. Today, you take this money. Today, I go go show you how they dey take head house. You are the man of the house. Ah, I go teach you how man dey become man for him house. You go marry woman. Now, why you dey drive for this woman? Oh, where we dey go? No be you pay bride price. Why you dey fear your wife? Abeg dey go. Wetin dey happen for here? Omini, where the beans? Eh? So na you, why man, your husband, na you dey try message up and down like say na house boy you marry for house. Give her the money back. Na woman dey cook for house. Na woman dey cook. No be this one, no be this. Omini, where the beans wey I send you? You no fit talk. Your mouth, you dey block your mouth. Na woman dey do you this one. Wetin he do? Wetin he do? He thief the money. Wetin he do? Why you send your husband go buy beans when una wan take cook? Why you go send am that kind message? No be him marry you? So na you be freedom fighter, Sowore, abi? You dey mate? You come my territory. You dey do anyhow. You dey mad. You dey mad. You dey mad. Eh? You dey craze? Omini, abeg, you dey mad. Give me that money. Take. Na you go go buy that beans and bring 5,000 naira change. Omini, go help me. Next time, you go mind your business. Omini. Rubbish idiot. Oya, stand up, go buy that beans. Bring 5,000 naira change. Buy one bag of beans. Yes. Yes. Go buy the beans. I dey mad, stand up. Eh? Go buy the beans. Yes. You dey craze. Who never take you? Go buy beans. You come here. Oya, kneel down. So that guy now get mind, advise you. You come back. Make sure you don get moral. You mad? Eh? Oya, come inside. Come massage my waist. Go buy beans.